Oke. Itu gambar apa, Shan? Gambar batuk. Anak kecil lagi batuk ya? Iya. Terus gambar pertama? Tanya salah. Salah? Benar. Benar. Kenapa benar? Karena pakai tangan. Ditutup. Oh, terus yang kedua? Salah. Kenapa? Karena nggak pakai tangan atau masker. Oh, terus yang ketiga? Benar. Kenapa benar? Karena pakai masker. Oh, terus Shan kalau batuk biasanya bagaimana? Pakai tisu. Pakai tisu. Ditutup mulutnya waktu batuk. Itu benar apa salah? Benar. Oke.